UYesu wayengungqondo-ngqondo. Ndinibulisile nje mawethu. UYesu wayengungqondo-ngqondo. Jonga uYesu xa besiza kuye besithi besilime ingqolowa sibona ikhula. Uthi uYesu ziyekeni zikhule zombini kuba nawuthi nigawula ukhula kanti nigawula ingqolowa. Ziziqhamo eziya kuveza into yokokuba loluphi ukhula yeyiphi ingqolowa. Mna ke ndithi ziyekeni ezinkolo zonke. Ziziqhamo esiya kubona ngazo into yokokuba yeyiphi inkolo eyiyo. Okwangoku singekaboni iziqhamo ezinkolo make siziyekeni zonke. Jonga uYesu xa abaFarasi bemvavanya bebuza kuye into yokokuba uthini ngabantu abafileyo. Uthi uYesu abantu abafileyo bangoonyana bakaThixo, balinde umhla wovuko. Xa ukwazi ukuyitolika laa nto, ungayimameli ngokonyanya iBhayibhile, uyitolike ngentliziyo ehlambulukileyo, kuba xa unentliziyo ehlambulukileyo soze uyonyanya iBhayibhile. Ukuba intliziyo yakho ihlambulukile soze uyonyanya iBhayibhile, koko iza kunika ubulumko, uzawufunda ufumane ubulumko. Uthi uYesu abantu ababhubhileyo bangoonyana bakaThixo, balinde umhla wovuko. Ugqibile uYesu ukuthi abantu ababhubhileyo zizinyanya xa ukwazi uyitolika into ethethwayo. Xa ukwazi ukuyitolika into ethethwayo, ugqibile uYesu ukuthi abantu ababhubhileyo bazezwe izinyanya, kuba uthi balinde umhla wovuko. Yeke into yokokuba ngokwasesintwini thina umntu uyalala aze avuke ngokokuba kuzalwe unyana okanye intombi efana naye. Olwethu uvuko lwasesintwini kukuba apha ekhaya kuzalwe umntu ozawufana nokhokho. Ngolo hlobo abe ukhokho uvukile. Xa sefana ke lo mntana nokhokho ude afane naye nangezimbo, athethe lo mntana izinto ezinkulu emncinci, ubone kukhuzwa kuthiwe yho, hey, kwenzeka ntoni kulo mntana? Laa mntana ezaa zinto azithethayo uzithetha kuba kuye kuphila laa khokho uthile. Luvuko olo lwasesintwini. Uvuko lwasesintwini luza ngokokuba apha ekhaya kuzalwe umntana oza kufana nalaa mntu weli khaya owabhubhayo. Xa uyithelekisa ke ngoku le ntetho naseBhayibhileni esithi uYesu abaleleyo abafileyo abafanga balele balinde umhla wovuko, nathi sithi akubhubha utata ulinde ukuvuka. Akuvuka kulindileyo utata kukuba angene komnye wethu apha ekhaya. Utata uzawungena kum, ndizale unyana ozawufana notata. Yosh, soze ndiphinde ndivakale. Imveli mna ndiyishumayela ngendlela engavakaliyo kuba andithuki iBhayibhile. Abantu abashumayela kamnandi imveli ngabathuki iBhayibhile. Umntu akubhubha, yiloo nto senza isiko lokubabuyisa abantu bakubhubha. Elaa siko lokubabuyisa sifuna laa mimoya yabo ingayokuzalwa kweminye imizi. Laa mimoya yabo mayizozalwa kwalapha ekhaya. Sibabuyisa kuba sifuna imimoya yabo izozalwa apha ekhaya. Camakho, ndibalekile. Ndawunibona kwixesha elizayo.